Pea na whaarafonga lau whionga whautala. I le whaataua ni whainga maro. I manatu uma ma saunong. Ai tu malo. Pea whapena lau whionga. Ia, ina nei Whewa wea ai whina ngalo le tu malo. Ai le ia mai ata penangan malo. Manangang whalol. Ia, salo le mau mai whina ngalo le suis fono sa fata. Ia, o lea lava e whaiwhitu na inga. I se awala le le ima saunga le mu. Ia, e whatinua le vaenga lea. A leo e whafonga mai o lea li lifan malo e li lifai lo whina ngalo. E si vaenga o e whina ngalo iai lau. E moli whafteite le saunoanga e lau sunga le. Lau whionga le supan mia. E malia al whalonga. O le nei foi tu malo. Talo an tupu nei whaalavila. Pe tu sao le valu na fono le komiti. Ali tu malo. E whiu tanga i nei mtau. Me leo whaftai ai. Nei e se anganga. E so sofa fuafuanga tanga luenga. Pe mātou te ai aina. Paula me. Mātou tal noa. Matilo option ia te sau no iai. Awa se leo le malo. Ia wa foi se leo le tu malo. La whionga sui palmia whaftai. Ja, maar of aftai lo whionga le. Ja, lo whionga sui palmia pe tito e fia whao popol sao no. Alguém lá de ter mulher de lengang whaftai. Ele to fa tamal fale awale. Whenga iai mole. Aing satu mfonu. Mātou te matua tuina. Aulu ngā luenga tātou te ngā lue whatasiai. Ile amatanga fōu. Ile amatanga fōu. Ina ia manuia se tātou atulu. Langang whalot. Ja, malo whaftai. Salo leo no whawhare a sa tu ia maa. Ripa ia fo le tu malo rainga malos. Ia mese lau whionga le te maori tu malo. Ia leo utari mamalamal malo. E tātou te whaia fuafuanga mwhatau tōtu. Ia ono o le manuia ma le saunga le mua si o manga. E malo whaftai la tuatu la manu e whaua ma le saunoanga lau whionga le mista. Au whionga fofutalai. Whaftai le. Whionga sui sa whatalua. Mo lo whina ngalo mamalama. Na o mai lea i le. Talsanga le sui falata momua talsanga ina le ilo matitoa pe talfengai le cup and bread mai mo mia ona tanga i tu la fono lima tai nai lona fata utai pe fatino faftai mo finangalo mai ta hoteli o lo fatino se swenga mtanga luenga e ala i fata inga o lo fatino i lalo ni bloketi wa mai a fo yon tu ina il official lo yesili tu la fon ta fa aufi moltali atu swing ol tau ina ia se fa va ata tu la fono e lima te ina ile fa ta tsainga o kasa ka poni fa sauina e sui o palau tolu tal sanga i se fo mol pai i vai loa le tafi ai ele mno fanga mawulunga o fa mawina tal sanga mo le longa mtanga luenga Mosef soani tal fiangai e feutanga iai ma le tu malo ai mai se poloketi e ona mawhai ona mawai le soani e sui o le pata i tupa ilunga a fisiringia nga tai fale lalmanu o faleanga i amu e mo miel fale leia pe mauani amu fou tele a fianga nga tai fale mai limu pe yese fo le vaenga lo fawo pe tsainei nga lue fatasi o malo e ala ni tanga luenga ma le tu malo ale pata ile lato fa sao nga tai fale o mai afo yon fata oto se tusi tayala e lima tai nai nga luenga o fa sao ai mai se ati na e mo mia manato se tasile ati na e o le fa solo yai nga luenga le tanga luenga o le iro ilonga ma toina o le amu ai mai se fo i o le awala e fo iai limu e pei o nai au mai ai le atungalunga o le angalu le fo i le amanar i malmaenga o whainga whaiva mtanga luenga o whatuanga whainga whaiva e pei o na masani ai i ala ia mātou matawhai oi whasoa ma poklame whaipaanga ia manato nisi nao vaenga sa fisinia mai i le mtanga luenga una oa whanatua ma sio manga ia Maria Fenole finangalo le fionga le minsta o lo tulai mai fa ula via fa
si vai ngale fi fa malama la fionga fa tai le fionga mai tai minsta ile tali malama ai sa fa mafala u fa matalanga se mtau por se mtau fo o la nga fa fi Palemene ni fa fi tau le tonole a tonu te min nei o le lobo fa viking ka vale fo la isolo se kulo le sa va tol fa tonga mi se masin ke le fo le mo fa fo tanga luenga la masini e ka vale e o mi e ma ko avi fa sa ini sa fa le o nanga le mo mo ya o le te fa fo e tanga ye va nga le o se me tona avi fa mo mo o le si va nga o le wa tatia marchala tupe au tou tupe lima sala wafi fo e mau mai le levi le lungo waste levy no winga o na o ye se tenga fa vai o se fuanga au tou fo ile tupe le wa mai pe va fe o na o na fsidi manino pe va fe on to fa le tax ai le o se me fo i ola ono atili na tele la pis le vai mal falo la Faftai sa no ro fionga su malu ia olo tu lai mai fo le si fa la vea ia le su ia fale tasi sai tu lai mai sa no se me fi fa sa o poli fi fa ma la manga sa lai ona sa fi la un fa la wetel ia sa no la fionga ile minsta o le menari so tai le male tu langa le o pulenga so vai o no lisi ale tunu le fatino le lisi le menari e folinga mai foi le lisi le lisi tangata la no foi fanua la no foi fanua ai le o matua sa ilia le mai le ofisa fa misinonga fanuma swafa o ai le pule tonu le fanua o ale wa ifitena inga fa pena o le mai o lisi o fa nga e tangata le no foi fanua ai esel tangata pule i fanua longa lua me o fi silia le sa u fi mana o me se sosoani pe ise malo si anga o le matanga le nga la te extending ai elisi wa expire a sueto wa extend el matanga le nga e u no male longo ina o tangata pu le fanua te fi manino pe ise va nga tu la fono o ye ise malo si anga le matanga le nga la te fa popo ina elisi e u no male si le fi el tangata e ona ina fanua yo lau tau so se na tu le o fionga nei mfaen ma wa se ma anga fa mon mole aftai lo fionga fong tele se tu mai lo fionga le minsta ia olo ye fo lisi fa ula vese tu le mai le sui palauri to tai lo fionga le fong tele e wo tu la ya tu ma le fa lo alo ono le wo se le sa no anga le fionga le tamai tai minsta mai le va ale le tu sa fata ai sa o tau talangia i la o launga tama ia le saunga le mu o tau mafa ia o lo ia i le nga taifale o tu malo nei i le food safety i le turanga vo i le lau fionga ona ole o tatia mai le taimin nei po la tonu le impact o le contamination o mea ia na pau mea ia sa leu te mamala mai sa longo fa lau tele i la tunu wa uma ona fa mama ina swau mai nga tai fale ai o lo foi tai tonunga o va nei wa va su e fa va nga foi ale amia New Zealand e ale po le nga foi le po la tu fe ave ia nisi va nga foi e onga ile e la matia ile soi fu o tangata te pe o me radioactive materials o me nei e au tai tolus fulu tai fast fulu tau sanga fato a mafai ona ese mai i tino tangata soifua si tulo e le o se mea foi le fai nei ona fai mai le wale se mea ona umai lea pe o polenga lea sa avatu ese manatu ia ona lea foi sa iloiloina ele komiti o tupe maua ma tupe totongi a tali mai le vaenga su ele frost o la tau fo ile o iai le la tu au nanga i tonu le o po kalame lea o me la sa tau va te voi sesi manatu a fai o su e New Zealand tu langa i o le safety o le saunga le mu o tau mawhai i le ngata i whale lea e te tau fun su e tatou e le
te tatau na i te second opinion i le mele nei. Ai lo tatu wha mo ia New Zealand. A wha pēlo o lava le capacity a le tatus force. E tatau no tatu, e tatau malo na invest i te technology. E mawhai ai o na tatu o, ina e wha atino tu suenga nei, e tali mai ai la tunu ua e tatu te le o sila fia teimini nei. Pēna o sa whatala i eiru mea por mea la ua ta ape atu isi ngatai whale o le atunu. E pei o nai vaenga na sa a watu ai se tu alalo i le mtanga luenga. O no le ei le tatu vaenga le frost. O foi i pese investment le mele nei lango le i le telen whare sue whape i le Pasifika. Ai ato e tupu mai tesi me whape nei tesi atu nu o le Pasifika. A le o hele to mai le tatu whare sue nei e mwhai o na tali atu ai. Pei o le vaenga le alau whionga whangtarai, taimu lawa noa. Ia, o le uwhawhonga mai lau whionga i le Minster i whau la vea i e tō. Ia tu atu pēla wanoa i lau whionga? Lau whionga i le whangtarai. Ia, o lo iei fōi whau la vea sa paitea. Ia, sei, tulai mai le. Whawtai lau whionga le whangtarai. Anga lea ua, mai ka waku ua se le whionga i le Minster ma karingat. Ia, e salanga i le la unga le ngeiku malo. Le kalingalu le makongo mana iku malo sa ia ia fa moe e uma usa vali mai kalangoa ma le fionga le miska ia pe kai e le ua mai ka wa ko le ua kali isi kalingar po le aso nga fingalo po me la ua ile ngumera kasir kalingalu ngi iku malo fo le sa ngo ia pe yo se kala le ama nga fa la le fionga fo kala ia malo fa tai fa tamali o le awala vave ana o lo fio ia le Minster ai o lea ia le ufaari langa lena e sa ngoi tono mota nei la fatu lo fio ngal Minster la fio ngale konftalai te mai meta o kua le la fio ia o le ma watu i le vai ngo fa mo ia e tele sa no ia tanga luenga le si o manga mal puno fa natura la fio ngal konftalai e so ta ila ba ia le tanga luenga le taru sanga i fanua po le onga va isu ai le faina lau fionga Minster lau tapo ia o faiva ala atatia sei uma o fa fitaudi no o tu le tata no am salo le wala va vele ai manuia lava o fofuanga manuia foi lau fa to fala i no ia teide ile famsinonga ma le lava fa fitai ia fa malo fa fitai le sui o fale atalu sei tu lai me lau fionga ile sui Palemene ai e na o so ne tu pe ya na ala la no tu le lava ya so te yo le foto a lima va ya so o fa nga malo ya le talo le na ya le fo wala fo mai sa una fa tu ya e te talo tu ai te si mamalo o uma na futia walu sa ta to fitu ya ai le sa idi le tu fa mai moi ma le tau fain fionga le Minster a tu familia tu lo fionga fal so falat o falat tolu ai lo fionga fia pa ia le tu langa o le investigation ia tu langa o tau radioactive elements i te tono lo ha o fa ma wina lo fionga le tu langa iai al terminei o lo fa o lo talia pele tulanga o suenga o lo o talia di pot ia masitsi lai le vaenga lea ai e on sa no le investment tau ia sa tau ai sisi le fo ele tango fie fa tinonga nei suenga ia o activities fo ia fia tulanga ia ele tupuso pa leu fa mawina o le ngai luma ai mai se le tomai ia mai equipment stale fe ngai ia pe atu tupu tulanga fa pe nei male luma na le nganga le na so toi ia male ngang fa lolo ai talingalu pe on sa no le fe ngai le in Minster talia tuai ia o lo to ia ile vale ni matanga ruenga mal matanga ruenga le sisio manga ile sila tuto langa ia mena tutu pultona
whaatino tani ngalu. Ia le I saua le tai o foile. Ia matoi ta fia ai. Lona winga. Ia o se a se tele o mautu. Ia pe a ta pena e au noa ma se tūlanga foile a tūlanga talwhengai. Ia I to mai whapitoa. Ia la nganga le ia o nisi e vaenga lo si sila il malo. Ia e whainga whaavai e whata oto le iai nei a whatinonga. Mo nei mara le manai. Na ona whapena atu. Ia sosoni atu tadian malo. Ia pe on sauno ele whenga mista. Ia ngang whaaloalo lau whenga. Malo whaftai sosoni mai lau whionga sui Palemene. Ia o leo whafonga mai ia suis fono sa whau la vea sauno angan minsta. Ia ai mai se lava tūlanga le ia utou tango fia le waa lean sa whale tonu ngatai whale o sa whata. Le fwoi o tau whafonga iai, e le whaingo fia le susuenga o le fwoi tau mwhail pito la au la tau al malo. Ia e tu sa e fwoi na ia mauti noa. Sa o ngale mu umare ngatai whale le ngata o sa whata. Ia ai le loa po aru le au ma ave nisi whaafita uli ma nisi vaila au onai o ngatai o a ingari tai. Se le lau tau whaafonga ma iai. Ia o le la wha mautu umare malo tu unga ma vaenga umana. Ia o tu o vaenga fo e winga I tari ngā rule o tau whaafonga ia le tari mai ane malo. E I lava fo I whainga whaava ia mautu. Ina ia le ngata e whai. A ia whai ma le mauti noa te le taimi e mautu wai lea wha moe moe. So e leo se wha ngā ruenga wha whaingo fie lea. Uio lea, ia wha imaru saunuanga lau whionga le tamai taimi nstai nisi mea ua. O ia I saunuanga. Taila o whionga I le whaongfitalai. Ia manato nao manino ni so vaenga pe una sauno e la whionga I le sui Palemene. A tūlanga pe una sauno e mai e le sui malu whaleata e winga I waste tax. Yo whamawina maleangang whaaftailo whina ngalo. Tau sanga mole mo se ilo ilonga lea vaenga. Ia lea tatia mai. Ia lea la ngalu lepe ia ia le mtanga luenga. Ia nto whailo mai le se stain. Maleangang whaaloalo. Ia bifo io na saunoa sui malu whaleata mua. Ia tal tonu vaenga tonu le te saunoa iai. Ia se io o atu le minstai fito tonu iai lisi o whanua. Ia o na whamanino atu le o lea mata upu. Tal tonu en saunoa tan ngalu. Ia nau saunoa atu le a whionga le sui Palemene I lea vaenga. O nao o leo se talai il pulenga o tinei mua ma whaawalawe tupu whaafose. Ia pei o na saunofo inisi o sui ma whasingi ai leo o nanga. A lea mtanga luenga pei o na whasingi e sui o si umu. Ia whaise ofisa o leo si umu ma le ofisa o tinei mua whaawalawe tupu whaafose. O lo whanga solo whaatala noanga il pulenga ma sui o tu malo te itasi. Mo whanua tala whengai. E whātu wai official pulenga tinei muum whaavalawe tupu whaafose. Taimi nei wa iai tu malo wa mai on whaatala noina ma ua fuafua e whātu wai ofisa o pulenga tinei muum ma whaavalawe tupu whaafose. O upolu o a ana sa whata whale alili a leipata ma ano a ma. Tu malo si umo tu tonu ilvao sa whata mwhale alili. Ia manatu e whaingofio na tali atu. Le ofisa mal pulenga iso se vala au mo se soani iso se whaavalawe tupu whaafosei. Whaavalawe whaanatura. O whaamawina tau sanga ma o le asirisila i et komiti whaatono mal pulenga au mai ai se whautuanga talwhengai. O sa vai, o sa le longa, whangamalo, masangoni. Wa avel fa mo mua I tu malo lo tselea tina el malo pisnisi o lo fa tautaya ai me se fo il tau fa il mamalo la tunu o lo papa au e peio tu malo a ana malai valele le wafu tu malo fa le alili ia fa tal malo male tu malo ale pata o niso sili peio na fean nei tanga luenga au na taavale ave mai pulenga teni mu ma whaavalawe tupu whaafosei ua ngafa ma lea au nanga mo whaavalawe whaafosei wana vili leo numela iwa tastasi wana tali atu leo pulenga manga I atu taavale maota malawa o le atu nu
Sui fai pule ya ale pata tu pa ilunga ya pe ona siningia fo ia ta vale tinei mum fa lave tu fa fo sei ia ole tu langa na le wa ia ya fia fo itu pa ilalo ya fia la nanga lo fisale fa tal noa o fo fu mo ale pata pe tai wa toi fa atuai no fa nua sa sia komiti fa tonu mal pulenga mali le ia lo ia fa lave nisi o fioanga o lo talia pea ele pulenga le toe longo mai ele fioanga ma le sui fai pule le tulanga le fanua ona fa'auau lea o lea galuega ia pei o le tali atu le i lea vaega ia pei ua mae atu nisi o vaega pei ona siligia ae talitonu a le mafaufau ia o auma ia finagalo pe ona fa'alia ia tatia mai o la fa'asolo pe ia i fuafuaga ia mau atu o lo iai fa'aulavea se itula'i mai a le fa'aulavea fa'amanamoli samtamu falalatai saunoa As whamanatu an minsta, Semeo, nanga si whamamala ua ia. E luana mataup, o le tanuina foi o ngatai whaleo. A inga le sa, pa le se manatu nei tu malo, e whapena foi mona taringalu. Na ona whamau I whalana lisi, a le se mea tau, tadi mai ema le angang whaloat. ia fa'afetai manatu o lau fa'amauina o le afioga le minstalo finagalo sa fa'alia le vaega lea ia malo fa'afetai ia sauna mai lau fioga le minsta mau atu fo'i le o toe mamao ia nisi o vaega na laga finagalo le moto Aftai lau fionga sui malu o samtam ma falatai o leo whamauina lo finangalo ia na foi ua pa fonga foi le tulanga I talingalo tu sa school fai tu malo le tal sanga mai ai ia o la whamauina ia ngalu e fatasi male tanga luenga o ngalueng titele ia ona tu e lava o le tanga luenga o toe lava o nei le fono, l'official fono. Ia taltonu a sisil fo il tato mota, ia ofia ngai pea, ia le official fono, man ngaluenga tele pe o na iai, ia le fal fono, ia o fal lei tu uma tau na iai. Taltonu taim nei, o tu sa maltau su limpa seno ngaluenga, ua mai on falseina. Ia o whaatupeina mai lava lea e Australia. Ia, lau whionga I le whomfutalai, manatu ia o mai ai lea vaenga ai taltonu ai le inofo I lalo, mulia usau mulia I se whaafutai I le tapua inga, alo tamafa le nganga, sunga ia tēni mpuna, whaafutai lua talo, o mauai pēle mafanfana, whaafutai tapua inga. Aftai foi le tātou tu malo tapu ai mai ia o manatu lau tu tapu inga ia o sawa I se leo lau ona ia malenganga fa aftai manuel fon ua fa'amalo atu fa'afetai lau ofioga tamaitai minsta fa'amalo tapena fa'amalo sauni e tali fuaitau mai fo'i nisi vaega na lagai finagalo suius fono o le maota malo fa'afetai ia mamoli fo'i le fa'afetai o le mesili fa'afetai e ese mai ai le saunoaga a le tamaita'i minista le ofisa fou o le fono aoao faitulafono fa'afetai lea ia se sigalaga lenei ofisa lona uiga o lo fa'amaliaina outou finagalo le tautua lenei ofisa fa'alo fa'afetai ia ua tatou se'e mai le afioga I le minista o tagaluega o le tiute ia tula'i mai e saunoa e tusa o nisi fo'i finagalo na afe ai le makatagaluega o lo'o va'ai e lau afioga manuia le saunoaga e lē mafai le la aulelei ona fua mai o fualeaga e lē mafai fo'i le la auleaga ona fua mai o fualelei aua la uma I le fua mai o fualelei e taia ia ma lafuaʻina I le afi a o lea foi tou te iloa ai latou I o latou fua
le sa atu le malo langi la to mo e fai mai le ali na ole na te fai al fina ngalo lo ta mau lang mo le atu le fa malo i lo fionga le fong talai malo le e o fai valo fi ao fa ftai mo le fa tinoino tiu te fai wal tau siol mamalu le Fonotaga Samoa ia le tau selu atu po se selu e fa tu itanga po le ngang fa ftai nei tuaso fa malo faiva fa malo fai o faiva e vi ia le tua ai awane ia te tatu tu mau pele vi ingo lo tatu mtai sili o wa o ia ona le pule o ia ona le mana o ia o le malosi malava manatu o le a ta faita wia le maana le ula i fatua senga na ia tua a wa pa ia masale avea o le taiao na liunga lua natu foi le nei tuaso e tamata sila ale ngai tupu ai popo e ai matu ngalu le tau fale mau ina nei sala uto le falta ona le tau le o lau o le fa moe au le so ia wale malu tau we o le paia mau lunga o le Palemene ia wale fio o lau fionga le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai le fa fonga tapua i mai ale fionga le di Palemia e sunga le lauli le mali e toa le uatea polata i vao Fosi Smith mai tau mai ia walava le alunga o le Fonotaga e le lilo i lalo o le anganga whaafitai i lau fionga i le di Palemia o wao le awa o matou sapi masaa i maa o maalie a wau tō whinga. O le a mata ina foi, o le tauma whainga ina o le nei, vaenga whau whai. Te le i alo ai le ato le lau. Tā e tū mati e, a wā le poupou ina. Le ala le moli ai le nganga whaafitai, e a le tatalo alo o wainga. Ai mai se foi matawhale uma e luas fuma leono. E alo whangia le atua. Toi whai foi si alo malos. Se taimi se aso e toi taliu mai. Whaua wina o tiute, ma whiau o tofi ai la ufionga. Whata alofa atu foi, ilo lua sase e lua. Lua fionga i sui Palemia. Le a fio o Minsta, ai mai se foi o sui Minsta. Whata alofa, maufa alofat. Di liu le nai tu o le malu. Lau fionga le sui taitai, ma le sui taitai. Ia ai mai se o le paia mawalunga o sui fai pule umo o le Palemene. E le ngalo foi le whaafitai le nei tuaso. Ia awale pio lau fionga le whailau tusi ma le sui whailau tusi. Le paia mawalunga le lau whai ngā luenga ale fono. Le whai ngofia o tau whai walo fi au. O tau tiute o lau whaatino a wale whenga iai o le Fonotaga. O le ngata lawa i ngā luenga ai whapea foi le tāpe naina e a wale whonga tau mafa o le paia maulunga o le Palemene. A lo whaafitai. E whamawina foi le nganga whaafitai i whaululunga o matanga luenga. Ia ai mai se foi ia o whalaputonga tu mauti. Tu sai o le tautuaina o le malo. E le titi lau tau sao, lau tau ngā luenga whai i le aso ma le aso. A wāle tautuaina o le Palemene. E le ngata i lea,
le lava loa o Samoa. Ina ia manuia si o tātou atunu. E iailo mātou tatununga e le vaea le whala oto i pa ia mawalunga o Samoa. Ia e mai se foi o le fio ma le tapu ai mai a le au mamalu le malo ma lau masiofo. Le afi fio foi o le nofo atolu a sui o sui tō fia o tō faltua. E whatalofa foi i le fio o le whamasino sidi. O le presidente o whamasinonga ma le sui presidente o whanua masuafa. Ai tainane le mawalunga o le mamalu o le ofisa o whamasinonga ia li matamaitai. Talitonu foi nei tuaso ia e manatua foi le fatalo fatu ile sunga i loia sidi ma le ofisa o loia. Le paia o Samoa ua poto o ia lava o la ainga o nofo, ainga o papa, ainga whaifa. Ainga mau lato tama o tama mau lato ainga. Te nane le usonga tu mua mo pule i tu au ma la taua. Ainga le tai ma le waa o fonti. Ne whangaloina foi o tātou uso le motu sa sai. Ia wāl whalang fulu. Sua ma le waifanua sa ole masale au mua. To le whale ula matama le munua tele. Ia, ele ngata i leo whātui le motu. Ia, e mai se o la lātou tapu ai mai i le whono usu a Samoa. O le langona i le nei tuaso, ia e fia pa i se whamatalanga. Ia e le mawhai o nā luloa. Manatu se i moli se whawhitai, ma se whatalofa, ia wā au na tutofia le atua. O lo whaafale le malu, ma whaafale tulu ia fio anga malalfanga. A wale, no ina o ni manua wā Samoa mo atai au. Moli le whaafhitai lau tō ngā luenga, lo tō nofo tatalo. A wale manuia o si o tātou atunu. Ia si o itu malo pele, whangam whale ase la. Ia se taimi o na wo atu lea. Ai se i wha mua. Ia le lipoti, ia po se manatu foi o le nei matanga luenga o tiute. Ia wha pēr foi tua oi wha vau malo. Ia e maise o ava malos. Se i taunga whai atu. Ia e tu sai. O nisi o sui sa fia mai ala tu saunoanga e mo i lava ele i whātutu mai le nei matanga luenga. Ia o le lava sa ngai le matanga luenga o leo. Ia e talitonu o le mātou te ngā lulu e whaatasi. I lunga o le tūlanga o le puipuina. O le tua oi whaavao malo. A o le i whaia se whaamatalanga. Ia e au ai no whape atu ile mātou pulisili la ufionga fonti ia male paia maulunga o tātou mtanga luenga tapu ai maia se whai se tātou tala ia e whamanino e foi vaenga uma e tusai o tātou mtanga luenga mole sila fia e le Palemene ma le whafongaanga le atunuu o nisi nei o mataupu na la ngā e sui mamalu ia lātou saunoanga. Ato ai manisi o mataupu e manatu le nei matanga luenga. E au pēo na whaailoa mo le silafia mua. O le lui tau wa tātou whenga iai e ala i le whaatupu la ia o whala au ma la au whasaina i lo tātou watunu. Lua o vaenga tupe maua mo le tausanga whaale tupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Tolu,
o nisi o mata upo ao na whaailoa mo le sila fia e le Palemene ato ai ma le atunu. O le tali le nei al mata ngā luenga e tu sai mo mata upu na la ngā e sui mo malu al Palemene. Mua ngā luenga al mata ngā luenga i le whawhita au le o whala au whasaina ma le tau o loa mai atunu mamau. Ua tele sui o le maota le nei ua whaleo o lato watu na ngalunga i le awhianga o whala au whasaina. O te ioe atu i le popolenga o sui mamalu o le maota le nei i whawhita au li watupu mai. Ona o le tasi lea manu lautia le nei matanga luenga. O le puipuinga lea o le tua oi whavao malo border security. Ioe. E leo toe pō mala i le whaatuputupu la ia pea o le nei whawhita auri. Ai mai se lawa i whala au whasaina i le tua inga lea ua whaingoa ina o le aisa. E tele masalonga e whapea o lo sao mai lo tātou tua oi whavao malo le aisa. Mai le o alo foi le matanga luenga i le ata o le la au. E iai foi nisi o masalonga e whapea o lo kukaina i tutonu o Samoa. Peita e taditonu e manino lawa le nei mata upu mai le mata ngā luenga o leo leo ma whalpui pui. O i lātou ia o lo ngafa ma le saunga le mu o si o tātou watu nuu i lona loto i whane. E leo toi pō foi se sila fia i le uti o le au whai ngā luenga. E mai se ai mea whai ngā luenga mo mia le nei mata ngā luenga. Pe a fua i le au whainga o waa lau o loa. O waa turisi, o waa lele. Pa pea foi tangata whi mala ngā i le taimil nei. E u lava i le toa ngao le au whai ngā luenga ma le lava o mea whai ngā luenga. E leo tu ua ai le tau mawhainga le nei mata ngā luenga. Ina ia whaititia ma fō ia le nei whawhita auli. E whataua le ngā lulue whelangolango mai manisio mata ngā luenga ma ofisa o le malo. Ina ia whasoa whamatalanga ato ai ma mea whai ngā luenga. Ia ma whai ai o na mapo le puipuinga o tātou tua oi. E whaopopo i fō i le whawhitai e pei o na saunoa nisi o sui mamalu. I le komisina ma le matanga luenga o leo leo. Whale puipui ma le ola toi fuataina. Mo le polo kalame tā ue una i ai le le ai atu. Le le ai atu. I fuala au whasaina. E leo malolo foi le saili fsoasani e tātou polo kalame. E le ngata i tālo sanga mo mea nei. Mo mea whai ngā luenga. Ai o awa noa foi mo a onga mo le au whai ngā luenga. Ua mai au foi ona whātaltanoa ina, le au maia leo nisi tai whau sasongi, whao popo, ma masini whaata e talu e tuai i le puipuinga lea. Iai nisi o whawhita auli sa whenga iai, ma le matanga luenga. O nisi o whala au whasaina na au wala mai tutonu, si o tātou atunuu. E le i pick up ina e tai whau sasongi. Ai wa a mai fangu ai tu i tonu o le mustard foi le fai mo me le hamburger lang sama le vaenga nana ma foi ona le maua pe tai e mo mori le faftai i le matanga luenga ma le fai nga luenga sa la to maua lava le vaenga le fo uma na fao i le ofisa o leo lua tupe maua mo le tausanga whaale tupe lua olu wha lua olu lima. E le mawhai o na le o se tautalanga i le tasi le nei o manu lauti ta ua le nei matanga luenga. O le awina le o tupe maua le malo. E ala le tiute la fonga ma le tau au onanga. O le awhainga o tupe maua sa whaatulanga ina mai e awina le matanga luenga o tiute le tausanga whaale tupe
lua o lua fa lua o lua lima e tusa male fa se lau ono se fulu tesi male fitu miliona mai le mai ai o le tausanga fa le tupe lea i le fai ungo o iuni lua o lua lima na mawhai o na uina se au whainga e 5 se lau miliona o se tupe whaasiri tele na mawhai o na ausia ma o se ngā luenga e au pea o na pati patia ai le foai ma le alofa o le atua ua tapena fo i ai le matanga luenga i lona whaatinonga ma no mātou wha moe moe maualunga i le fesoasoani mai o le atua ato ai ma le langolango sua le mamalu o le atunu le malo maana paanga tō tino e whaatino le nei ngā luenga i le tupe o whaatulanga ina mai mo le nei tala whaatatau o le tupe ua tala noa ina o nisi o mata upo e ao na whaailoa e peo na tā ua i se vaenga o le nei tautalanga o loo whaua upea le whiutanga inga ma le polkalame mo tai whausongi a le Pasifika o le PTTP mo ni tai whau PTTP o le whauminga Pacific Detector Dogs Program o nei tau i whausongi whaupopo mo ngā luenga ai mai se lava o le tau mawhainga o le matanga luenga i aua lava ni isao mai ni whainga whale tonu se o tātou o tunu whamautu ina leo whainga luenga ma mea whainga luenga mo mia ato ai ma le tātianga o le nei matanga luenga e avea ma matanga luenga o tūte wa mai a fo yon tu inatu i le komiti nisi o vaenga o lo mana o mia mataua tele mo ngā luenga le nei matanga luenga e tali tonu foi o le nā o tātia le lipoti al komiti nisi o fautuanga mo le nei lava matanga luenga o lo whauau pea le whaunga ina o le tātou masini whaata mo pusa o loa i le wafu whaavau māloi matautu mai wha i loa atu le tele o le au ngā o le nei masini e mata i tū ai o tātou tua oi whaavau mālo whaauau pea sa ilinga i le tau o loa o lo whaulu whale mai le atunu ina ia mauti noa le launga tasia ai o pisinisi uma mo ia tala whea ngai fe whaataua inga i to tonu o le atunu e manatu o se awa noa le lei le nei e whaaleo ai le whaafitai tele i pisinisi ma tanga luenga ma ofisa o le malo whaapea le mamalu o le atunu o leo auto waa mai le nei ma tanga luenga whaafitai tele i le langolango sua ma le tuina mai o loo utou tau au e fesoasoani mai le matanga luenga i le whaatinonga o lana pitola au. Le pai o le Palemene i le nei tuaso ia ngā whai o whaalu whesasi se whina ngalo tūlanga pēr na whesiri ngi ai tūlanga i le tua oi whaavau malo ai mai se foi o le puipuinga e le ngata i lea o tātou o loa ma le malutia o si o tātou o tunu o lea ua manatu o lea ua manino lau tau whaafonga ia alofangia lea tua ia maua pea le soifua manuia ia o le nei mtanga luenga le fionga le tamai tai pulsili ia whaapea foi ia le mtanga luenga o tute ia malia lau fionga ni minsta di le ivule ma fai sau malolo o tula i mai fau la vea fora to ona le nga fia ile por sanga la fionga ni minsta malo aftai a musu fa le lave pero te fia al minsta o a matai sau nonga lango matalia fafita uli fai fa tasi ta to fe ngai mala tunu ui wala fa saina malo aftai o lenga sau no como fai ko menga ko kai fausung ima ko folen ka fisidi ka luai a fa mele official ko pe ngali lu o official ngali lu ka kai fa o fa tu le a fia kai fa kuila mas se fu ola
al mera le te vai tu tala tu pela o fionga vai anga tonu ale ke nai e tu sala tala tu pe tala wai mal tala tu pela tu mai nei ona winga e mo mia telele tu fa popo tala tu pe pa fa e se tau mal fe ngai ma mai le ia le tata fa um tamo mia le si vai anga lo fionga wa ol mele o le van falga kolika port au to o tau nei on fa tu se drug control board ilalo tom tanga winga em tata o tele mai tonu ma leo mai la to uma a faina ya tonu e wa o pel falo tele ngole ole au tu o fam talanga na watu ya tonu se yo mai ile fiso leo wa pi e o fa kasi mei le control ole o me mai fa ia ma fa salanga ina ia tamu fa ia pa lengi me ru ngai fa ti ai wa le mata wina tele na mawa ia mea fala fa sain tele ni ia ka va ia fa pui ngia ko sanga le ko sa ko ale ai ma se salamo an ko sa wa le ko ka lo ka ko si va ngai le va ma kala mai ko ia pe ngai va nga ngai fa kai la vai li la nga lu nga ngaf ko amak ia ka kong ia wa e ma sang ia on fe ngol va nga le ai la ngo inga malo skele le mele wa ko e sel tanga lu nga le pour control ele o se mea le kiki mele o se mea ke le keli o se mea ka wa abu fa tai ave fa mafale tato malo ia on or keli o mea fa fa me kon ka nga ila o fionga le si me ke le ko nga lu nga me ke le ke le port of entries awa le o lua mala va le ia mai kuila akasi ia port there port of entries le ke le msalmia ele o ka pungi le kasi o lava kas fengo fienga control meia a me se va ia va roa ma va fa ngoka ia si ka nga ile kasi nga wala le fa longo si mai me kong ia ai fa malo fa kai ya malo fa tai suir ti ma ile fionga ni minsta ya piano fati ola ia mo mtanga luenga tula mai lo fionga ni minsta fa wa sa noang moli alfa tai telele ile sui mo malu ta ua i o lau fautuanga ia o lewa foi on tatou au wai il komite o tupe ia o fautuanga lea pe a o atu foi le matou mtanga luenga pe ona iai na foi tausanga walu ia ua wha mawina le fautuanga e pe ona e saunoa iai nei tuaso ia ona manatu lea ia se fai sau fa matalanga i seo tu malo ya le pai ai o le ainga sa tuala ma le tama sa tuala tai nane le taulangi ma le matua la le tai foi le mamalu i hanganga e olo ma le tu ya lau faututanga le faltui sa vailu tai nane le fale a anam polo e fam tangata lo vau to maunga o leo te lenga leo se o matu tu malo ai o te fatu lou il malai fono i matau tu e a fio ai la inga swafa fio le malu ma le mamea ma lo fale na lo fua fio le usoli ala tai le mamalu ya sale ali te fatu lo foi malai fono i vaiana o lo fa ma vai inga ngai fo le vau e su ai la sunga sua a fio ai le famuina a fio tu o pepe o le maupu eu foi le ngafa ya la tai le mamalu ya nga ngai fole vau o te fatu lo foi le malai fono i mata vai maloto ne i sa vai e a fio ai fui malama a fio tu sani le fai ao ala la tai foi le mamalu ya le ateli i fai nga o te fatu lo foi le malai fono i le pau matafanga manu i tafanga manu e a fio ai tuala fio ai tu sani a fio le au pepe
a fia o le matua la tai le mamalu ia sa iauta te whaatulou foi le malaifono i sualo ma vatia i sa whaatoa e a fia o le paio la inga sa tuala le uso ma le ailawa te nanele mamalu ia te oetu sa vailuu ma le nofo i tua inga lau tō whā tui mai awa o te whaipaia. Lau whitalainga masina lupe ma lau tū lau niu. Lau tō whā whinau o le la au na whau a ana. Lau tō whā whio i waa o le tapa au whanua. Maisa le mamalu le nofo i tu ainga. O te whā tū lau foi malaifono i muli vai malalo toa. E a fio ai e taulangi ma le matua o sa tuala. E fio lau fionga le atua vao, fio foi lau fionga va fusuanga, e a le fio le paia le ngafa, susu sa maila, e a e tainane le mamalu le fale a ana ma polo e wha, tangata lo vau, to maunga. Ia o te whaatulou foi le malaifono i tanu malala. Manatu ia o lea ua wala au le atua i le sunga i le whawhengainga. Vele nei tū lai wha maise atuai ia wala u tau whaife au sa u tau wosi whengainga ua wha manawa i le atua na ngā luenga. Ia maua pea le toa file mu le paio le kalesia sunga ia wao ma fionga i ti akono. Le ngata i leo le paia maualunga le pulenga sunga le toina ia whapea foi le mamalu o le matanga luenga ana. E le titi le whaavitai ia e tu sai le nei aso ma le whaamoe moe. Ele mawhai o na ngalo e tāpua inga nai o mātou a inga. Tālo whaatu ma mole atu le whaavitai lau whitalainga masina au pe soma ma le tausi whaapea le nai tū o le tā inga. Lau tau whale ma le whanga reti kolose ma lau tausi. Whapea le mawhitanga ma malu le whanga mwhale ase lai Melbourne ma Australia. E le whanga luina foi lau fionga le teitai fono le fast i Brisbane lau fionga tapuala ma le whalitua whapea teitai fono ma matawhale uma i lua suluono al tātou aing. Ma lo le lango ma lo le wha maupopo vi ia le atua e le tautautua matavela le ao ma le pō. Li wane i le isi tu al kelope le ai Aotearoa whafteitele i lau sunga le toe ina malaki moai awa ma le whalitua i Arosalili. Lau o fionga lua whale paunga ma le tausi ma le ainga. Lau o fionga le malu le vi ma sinalu petini ma le ainga. Lau sunga moi maunga manatu le lei ma lau whalitua ma lau por kalame whasal lau. Whapea lau tō whāwai vai ma le mālo, vai fōu fia me, ma le whaletua. Whawhitai tele le langolango, ai maise le tō au māwhola, e ala i lo tō mā au, na tō whisoa soani mai ai le tau mwhainga, e o le whainga pālota. E le ngalo le whawhitai na iau ainga, na iau tua whawhine, ia whapea foi le sunga ia pasta apela amo ma le whaletua ia sara. Lau tō wanga le lei ia o lea ua sapi ai ma saa ai mao maali. Malo whawhitai tatalo. Le titi foi le whawhitai tele ia i whawhiangai ngā uma, whawhiangai ngā taulangi na si o mātou i tū malo. Whawhitai le nofo tatalo, whamalo le onsai. Whawhitai lau whilinga. O leo au tau toi filifili ai
lo sui fa tau va e tu la i mai e tau aveina ma vea mauto au na i tu tonu al Palemene a Samoa tali tununga lava i lo tangata fa mea e mafua ai ona filifilia al tangata fa yala utala wa mua e va ai le au le tu malo pe ye se tupe pe mo al sui se tupe lua pa vai pe lo fal sui tolu o ye ni nga luenga o fa tino a toa malona fa pe matau le sui le tu ia vai nga ta ua le ia pe ono fa ilo ia sio to lua pele se ma fa nau ia ui lava ina sa e le manatu lava ina to finga ona le tele o me al ia ai fa fitai te manatu e ui lava le tau mfai o le tangata o le atua na ia filifilia le tangata ia ui lea ia wa mea ua fa mau ia alufangia le atua maualo malos ia alufangia fo ia au fionga le maluteo masoana ia fa pea fo ia save MJ ia mai Alexandra ia ile ngata ilea feitun manoa ia vai luanga o ana matua masanga ia fa pea fo Fred alo fa tu mo to manuia lo tatu tu malo after tele lo to lango ia la fionga le fonga fitalai ia ai mai se foi le paia maulunga al Palemene ia to mai manu le atua manuia le fa foi ina o tato Fonotaga manuia foi maua se finangalo o minsta ia awale nga ia mo lato tiute matofi fo ia manuia le neaso le alofa malanga leo le atua fa tai ua whamalo sa unoa la o fionga le minsta tanga luenga o tiute whamalo ta pena ia o le ua manino le lei a finangalo sus fono ia sa la nga mata au pue whatau tanga luenga o tiute whamalo ta pena la o fionga i le te maita i ofisa sili ma le malu le tanga luenga ia malo ngā lua mapuno wa i mo tau tuina o le atunu ia manatu o le alava sau de fasolonga ia o le o tato o mai le fionga le minsta tanga luenga o ele mafua nga fanua ia tu lai mai o fionga le minsta sau no tu sa fo yo finangalo na fa lia le talo le tupi male nga fa lo Whafskai la wafionga i le fonga whakalai mo le mako wavangoa. Mga kua le isi ia le waa o le ngei ainga e swaikele. Ma le ngei maka ngā luenga. E mua nga se i whao o sa mako whamkalanga awar kapua i mai ar kako Palemene filifilia. Ia kungu e mamau. Awalau si ngase ngase. Malau sa ili ngā malosi. Awalau soifua maleola. Le mako kakalo. Le akua pule kikeli. Si a koe whaafo i lo malosi awalau wala winga i kaimi o i luma. Lau fionga le mingiska lango. Lau fionga ke a peako. Mangakua e maua mailo u leo. Au whaka au koliai oi a pulu ko whanga. Le akua o le alofa. Ia koe whaafo i lo malosi. Lau fionga asi malo kou sase kodu. Mga kua lea le asi i le saa o le kako ai ngā awari vai kele. Ai ke ngange fo iai o le whikalai o le alo whaiva ai. O le whikalai ngā iau ngia mo ngā kaukonga. Se ia koe whaafo i longa malosi. Na kako maka ngā luenga i o ngā kulanga whalupi. Ia kapua i mai a malfiafia. Mga kua lele ua umao ngā ango le pula e pe o le kala e le malofia i. Ua mapu foi ki a lolongo o le whaalele ngā fulu al mangula a wale so ma le whamoe moe.
Mau ke le koe kā foi le lave. Ma leu le ofi. Ai peo ki koe kaia foi le ao ngai maungaloa. Nga ka kalai le ka afi kua lua. O lele foi wa umao nga kāre whareka. Ma ka oko le uko le akuao malo. Awa le alofa ma le anga le leio le akua sirisiri ese. Ia Samoa malanga Palemene. Aua whapopo ai ang iaso ua. Ang iaso folau foi wa le se ua. Te waka fia fau foi a kulangi o le kangaloa. Ai pangala valea ka ke poe lava. Le fue aku loloa. Ma le kopi sanga. Awa o lele. Ua kau fai singui. Ya o le langi. Ili alofa ma le anga le lei. O le maka i sau. O le fuafuanga. Ua mafua ai. O ngā ka koulau lua fisila fai. I ngai vaenga o le fiafi. E maka ngofo le maoka kuia anga. Lau fionga le fonga whakalai. E mua ngau whakalofa i lau fionga. Whakalofa foi le fionga le sui fonga whakalai. Aia lau fionga le Palemene filifilia. Lua sase lua fionga sui Palemene. Le mamalu or kapeneta. Mingi skala ngolango. Malpa ia o ngeiku. Fakalo fofoi la fionga. Alo le mari koa. E kai o le kuangai. La fionga sui kai la fionga la mua ku yakua. Malpa ia o le ngaiku. Lau fionga le sao nga whapiko. Ma le mamalu i ngā kalanga a koa. O ke whakulau foi. I le fio lau fionga i le mamalu o le malau masiofu. Whakulau foi. I le fio koua fionga i sui mamalu o le fongo o sui kofia. Mau kou whalkua. Whaka alofa ma whawhei loai. Lau fionga le whamasingo sili. Ma le mamalu o le whamasingonga. Le peles kenge whamasingonga o whamua masuafa. Ali i makamaikai o le whamasingonga. Le ofisa sili. Ma le mamalu o le au whaingaruenga. I whakaro fofoi. O kou paia, ma o kou sā. E ku mau lava e le avea. Whakalo fofoi. Paia ma le mamalu. Whaululunga o makanga ruenga. Pisi ngisi ku maoki. Alo kako malo. O kou lava. E kua iai. Le malo a wā kako ngā ruenga whai. Malo ngā luluei. Malo a fua i laua maua. E le whangalo inga foi. Le kāpua inga kakalo ma le whangongo mangu. Ale au whai ngā ruenga le akua i so se whakawhai kaulanga. Ia manguia whaiva o lau Palemene. A wā Samoa malang kāpua inga. Lau fionga le whanga whakalai. Ai au ke mangaku. O paia ma mamalu.
Awa oe fale uma ukuangiangi. Malayola mga fuanga. O kai aula ia o le kalalilei. Ele ngalo ile nganga. Masulungi ai. Yaku maunga o Samoa. Lele wa mafu ai. O nga usungafa le nganga pa ia. Lele wa iai le kai au ngei. O ke whakulau foi a wā oe le urumoenga. O ke whakulau foi a wā oe kui samau. O ke whakulau foi a wā oe lufi lufi. O ke whakulau foi a wā oe le waa o fonki. O ke whakulau foi a wā oe le whiangainga ku mua mapuni. A whai foi o ke la asia le vasa lea. O ke whakulau foi a wā oe sa whakula whainga pule. O ke whakulau foi a wā oe vai kuku o oe nga pule. Ke whakulau foi a wā oe whingao. O ke whakulau foi a wā oe makea i kuau. O ke whakulau foi a wā oe wharekoinga, wharewhai ai kumua. O ke whakulau foi, a wā oe vailoa. Whainga kā oe palauri, o oe nga pule. O pa ia masao Samoa, lele ua popo i kia whaungai. Pai mai o kia whau o i kua o le pēa ma vai kangu. Le pola pui pui e le kouka whaa. Lau a whionga e le whonga whakalai. Mo mori le whawhakai ma le whamalo. I uso i se sae le whior ko vanga ma sui ko vanga. Le whonga whakalai o le mauka. Sui o le whainga maloa kukuila mangu. O le paia la valea ia sua manavai whangua. O fō mai kulangi, ma le lau ngiunga sa e lua, ai ke ngange ko o le manguke. O ngā mākou mangaku lea, lau a whionga le whonga whakalai. Samoa le aku mukofi, e a maka mai ka i le maka whangua i saua. Se ia pā ia le siu whangua i sare uko. Lau lau. O le whareanga fulu o le whangua. E maka whangua i kula. Mau kumea. A siu whangua i le lenga ma se lenga kulau. Lau lava. O kumua o le moka. E maka whangua i le maka makangi. A siu whangua i kula kula. Kulau. Lau lava. Pule ongo i sala whai. O le whangua. I maka whangua i whonga poa. A siu whangua i kufu kuloa. Kulau. Lau lava. Lau a whionga i le whonga whakalai. O paia ngā mamalu. O Samoa. Mai pō masame se pa ia papa. Papa uli i filim pura kuu. Nga kauwilo ai mangu o malo. Lau a whionga le whonga whakalai. O mako mangaku lea. Si o mako se ea a waringi yaso maonga fuafuanga. Mo moli le whawhakai, ma le whamalo, pa ia ma le mamalu al mau kafongo. Oe sa lako wā whēri ngei a inga ma ngei maka ngā duenga. E ala i o kou manga onga, ma o kou whaukuanga. Mga kula wa whionga le whangawhakalai. O ngei maka ngā duenga. O le awha kwa a maka ngā whausia. O lea whakua a maka o ngā kuwhakasi ai ele sa ilalo le weskeki.
Samoa ma le MNRE. Ngomoli le nganga o whawhakai, kumalo e ongo. Ngā la kou mangaku angi, mangaku efo. I whawhi ka auli, aongi o la kou vai vai. Ngā whea ai ringei makanga duenga. Ole I kumalo mua o whaleaka lua. Kumalo e lua o whaleaka mua. Ole I kumalo e kolu o sanganga mua. Ole I kumalo e wha, whaleaka wha. Male I kumalo e lima, vai monga wha. Lau whionga whonga whakalai. O I kumalo ia, e kanga kukusa uma o la ko manga onga. O la ko whaukuanga. O le mea lel mamalu I kumalo wa uma o ngā whearingi a inga e peonga o whamalawinga. O lea o whamawinga mareanganga whiwhia. Whaukuanga ma manga onga. Lea ki kilo I aile pulenga maringei maka ngā luenga. Ia awase anga I iluma. Mo le leor kako wa uma I kumalo. O le kumalo muri e ongo ia I kumalo. O le kumalo, o le whionga le sui Palemene. Ango a maalua. Mā kou mangaku lea la wa whionga le li whaipule. Po la wa whionga le sui kaikai. Lea mumua ar kui a kua. Lea mā kou kau mawhai e kari aku. Se vai o le ngei maka ngā luenga. I kusai ma le whaafisi. E se mai o manga onga. Mai manga onga o sui whaipule ko lima. Mā o ke mangaku fo. O oe le si sui ua lewa I ko kongo le mauka ninge. Ke malama le lei. Il mafua anga ma mea umaro. Sa e whesilingia. Le umi o ngā duenga. Lau whionga I le sui kaikai. Pei anga kau awaku se vai. Aso mua maki lua wha. Ngā makai le ngā duenga. Pei kai. O le vai kai mi kongu lea yang wali ya maki. Ele kau whesiringia. Vai kai mi le whianga e lo kako wa kungu. Ma le leanga o le kau. Ma ko mangaku kasi lea mafuanga. So mai malesi mafuanga. O le whaakuai o waa. Mo le awinga mai o. Mea whai ngā luenga. E whauai le whale. Ma ko kere alo fo I se aka o se la au. A wale whawhesili ala wa whionga. Ma le longa koru. O le koe whau popo. O maa singa e koru. A wale whausia inga o ngā luenga. Ma ko kere alo I le aka o le la au la wa whionga. Le sui Palemene. La wa whionga le sui kaikai. Vaenga longa wha o longa koru. Ia peonga mako kau whaiaku. O le leanga o le kau ma le kuai mai o mea whai ngā luenga. Leanga mafuai o koe whau popo masinga e koru. Ai pangalea, ia e leo ngā kasi le fukia ma le umele. Pei foi o ngā e saungoa pe uma ia Novema o le masinga ngei. E kaloa ma le anganga maulalo. O le foi wa ia le kuku unga e wha uma le masinga Novema ngā luenga. O le foi wa uma o ngā ia le fua. Afa pe le maia. Ia o le a koe karusanga le masinga e kasi e wha uma le leiai. Ai maukingoa e uma lava I le kausanga nge. O le kali aku lea I lau whionga sui kai kai o le kua ngai. Lau whionga I le whonga whakalai. Wa ngā o le pau ia o. O whionga o le ngofo langa leo kula I mai. Sia manofi malama. Ia. Se on sai me lava lau whionga de minsta o lo e wha ula vea le whionga sui tai tai o le I tuangai sa I sau noma. Ia mo le whaftai le whionga minsta. Sa maro whaftai mo le tali malama ia vaenga. E isi tu ia sanga e tuet fisidi. E pe ela se whapoponga tupe wa le wa.
O leo whaapopo aso. O le mai ar ngā luenga le taimi sa whaatulanga inga. E mai aina ngā luenga. Ai pe toi whaapopo la le tupe. E le tongi le company le whaia ngā luenga. Ia le mata o tfo ia. Tonu e pe fo ni whaasalanga tau tupe la le whenga inga sa osia. O meo penalty cost fo ia o ngā luenga. O na ua whaisi tuai o ngā luenga. E wa le mau atu. E le pe na sa no lo fio. Ale ma ia novema. I toi whaapopo fo isi masinga. Ia pero tulanga na. Awa e. E ala fio ngale. So i manu le mai falata lua ngā sa malama le ngā lua ngale. Ia tono so di mistake. Ia, maro sa no olo ia fo le fa la ve mai fale atu tasi sai tu lai mai lo fio ngai le. Sui uso fale tasi. Me on ma wa sa afia la unga le sa no mai le fio ngal minsta le mena ni pe o le anga i o le sa no mai le minsta lands and survey. Ai o te whaftai o te loa e lo se ngā luenga whaingo fie. Wa leo wa lo tau sanga whato ato e whata oto mai lea i le Dance and Survey. Tu whata se marsala si. Anai motu ngā awha sa mana tuwelele e si la fia la o whiongan minsta. O le tasi le awenga tau awe sa ma mawhai le ngā luenga al whamsinonga. A me se lava i whanua ia e pule wha sao e to lua pe to tolu e sao. Ai whatoa malama i si sao o laua umana whailwhenga inga e whaatino e lisi no whanua. E le mwhaion sila ia e taun whasala lau mua. Ai ein whese inga i vau sa. Ia na mwhaileon whata oto mai se whai unga whamsinonga. Ia pe o tūlanga na ese mai mal tūlanga le o lau sila fia e le Dance and Survey o lai le sa. Ai le la sa ofisile tuai. O ngā whea o le o se malu si anga whai tū la fono. E mwhai ele matanga luenga. O na la tū whai se extension o le. O ni lisi wa expire. A wal mena tasina me resina whawhitau. E anga i mai sa. O umana whao popo mtanga luenga lisi taimi e lisi e whanua. A me ane o whanua e pule whalenga nu. Ta tauana tā lia se maua se whina ngara o le sa. Ia mwhitoa mwhaile ona whaatino se ngā luenga whapena. Me whai sa maua mai lau whionga le Minister o le Lands and Survey. Ia whanua ia sa fua se e sa lasi. I lua fesfuluiva. A whanua whalenga nu. Ala nau vaenga lea. Le sa ta oto le maalo le ofel fina ngala o le Minister o soi fua malo loina. O le la fua e whaise whal mai te le tuana i mato. Mau pe a wawe se whai unga to e wha i mai whanua. Ia na wawe leo na whaise fuanga ina ia. Mau le se whanua e ta oto le. E wha tino i fwoi mana o ngol malo. Langa u te tau masa o salo pe ia e tau sol tu la whanua le vaenga o le fua whanua e le mamalama ia. Tangata e fito i tonu ia i whanua. Nā na whata oto whapena ia au te talitonu e le whaingo fia ngā ruenga lau whiongan minsta. Le ato e tau whafo i stulanga ina ia maupopo ai le Lands and Survey. Whaftai lau whionga le whongwhtalai mo lewa noa. Malo sa no, ia po mo mai lau whiongan minsta ia whau i lawe e no le whiongan sute tai o le tuangai whapea fo i le whiongan le whale atatas. Whafkai le whiongan whongwhtalai. Sui Ia o lo ia le whau i lawe a le vai maunga wha, se tu lai mai lava se on sai malawa lau whiongan minsta, se tu lai mai lava le sui o vai maunga wha. Whaftai tele lau whiongan mo lewa noa. Se me te fia whasao te fia whamamlama lau whiongan. Whaftai, ia sao no. Whaftai tele lau sau noa manino le whiongan minsta i tūlanga o le talusanga nei tu malo. Me se foi le whato whala inga wa hawhea i le talusanga peo. Ona ua tausanga na tuina atu foi ia tausanga nei tu malo pa ingo tona i lau whiong e whaftai tele laua tali manino. A vaenga i papo e ilta awhi lau whionga malanga whalo alo. E mauti noa lava ua olo iei nisu ua ngalue ina ia whanua ia e whaasino li i mato i tu malo ia whale mai maunga. Ia tatalo malanga whalo alo. Ia pele maua ia I wha maunga lata mai o tua oi.
ina ia fo ia el tulanga ina ne I me ane wa ngā solo atu si o mātou I tu mālo I ele ia. Ia ona iele sifte na inga manisi o wa mauti naola we inisi o si o mātou I tu mālo I si umu ia ne ngata leo si mātou I tu mālo I sa fata ia ai talo male nganga whalo alu. Whamau maunga tūlata mai na ia whaipeon manino tua o ia whamau mole tarsanga le mal whalo alu. Malo whaftai, ia, po o maua mai lau whionga le minsta, ia, o vaenga umalawa whatau tonu ele, ia pe fon sao no le whionga I le suite tai o le tuangai, ia, le taimi vole o kon kalake masalo le whatau le variations pe awha pe le maia. O le sui foi whale atatasi, ia, o le avo e lono finangalo I vaenga fo I o whanua fo I le. E ui o leo tu whatasi sa la si o le Westek male MNRE, Salo le atoanga na finangalo le ia fatasi foi marisui le vai maunga tu lai mai ono le o tua tau fanua ia ai ia morisi la fia foi sui mamalu mal tato mota ia o le fato a tu fatasi ai tu tino ne toru lalo le tanga luenga le nei e le o se mea fai ngo fie foi la fionga le mista o le wa matanta walo lo na va e uelea ia tato fato tua mo tato fa malu si au le mista ona o le wa tu fatasi uma fanua nei mavaenga tau fanua I lalo na mtanga luenga lewa iai leo se e meila fionga mista ia tu lai meila fionga mista Hei lau fionga le whangwhakalai mo mori whawhakai le suinga lako a whea ia ringei makanga luenga lau fionga kufia mangaku o lea ua whamawinga lo whingangalo ma le kilo fo ye makanga luenga po ye se kula fo ngo e fu ai va enga lenga sa ngo ya la wo fionga le suyo vai monga ya o le wo fa ma winga fo ilo finga ngalo o le kilo ya ile makanga luenga ya po le ar kulanga ka kaunga ya e pe onga kawa me ai la wo fionga le suika ka yo le kuanga ya mo le fa fesidia la wo fionga e le se kupe ko ya luai le kari mangingo lea usai mal fa fesilia la ofiong a ngisi vaenga o la fa fesilia o le fa mawinga le ala usila mai ya o le fa ko a fa ma vai manga yaso kaluongo o se e ino fo e fa ko fo ingale ma ko ngaluenga le anga o ko wa leva ko kongo le mok yo sa ma ko kari akulea mal fa alo ye nga fer ngei makanga luenga la ofiong al fonga fkalai onga whangaka ai le io sa mako whamkalanga e alai I ngei makanga luenga ma ngei ainga ai mako mangaku o se avangoa le leile ngei se o mako wafe ai la fionga al mingska a wafo I le kawawa me ainga o le kalar kupe la o fionga al mingska kupe mo moli le whafkai kele a wale se lengi wa uma o nga kawawa mea mo ngei makanga luenga. O la mako whao ngā kakau. A wale ka waki inga enga o ngei makanga luenga fau. Mako mga kulea la wa fionga li funga whikalai. Se avangoa pupuare a se i ua whea lo I kumalo. Le paia o lo I kumalo I o nga kulanga whalupe. O kou paia mo o kou saa. Ya maka mai le fioanga e paia le fioanga o Samoa le fioanga o le whangoali le fioanga o makawai le fioanga o whalekangaloa se ia pa ia le fioanga o whakuwari o kou paia mo kou saa o whainga kā e kou ke malu ai ku e fia o Samoa ma ko ke mangakua o se e ka kia I malai o uma o nga aisa. E le mawhai o nga koe au kalainga e sesi. E ku maua e o le whawawau. Lea wau koe kulai aku li paya inga longa rua la kou pule lea. O la kou whaalo alo lea. E le ngalo foi le I ku malo e lo ma kou whakauwa. Ma kou karkong e kou makua whaikama. Wa mea uma o le a kau mawhai ai le ngei ngofo inga.
Ia o le ngā ua whamamurua kul kako polo keki. E kua iai lo kako i kumalo. O mea ua au iai le whaasoa. Mga kua lea laku le whaasoa le malo. Mo mori aku le nganga o le whaafikai kele. Lua o sa mako whaafikai. Susunga i whaafeangai ngā o lo kou whaafalele maru. Ia whioanga kai kasi o le kako i kumalo. Whaafikai kakalo. Whaafikai kua kuri le ao ma le pō. Lea ua mafu ai o ngō koe kulai. E whai masui o le i kumalo. A wā upu whai o le kako o kumalo. Na mākou whaafikai whaapikoa. O sia ungu pele o le whangoli. Le whangoli i le awhiwhio sa o e whaa. Awhiwhio o le ngofa inga le inga sa peska. Ai pola pui pui e le whare o sa maunga. Le whangoli i Samoa ngei maa kungu e kawhai whia o le lalolanga. A o kou maua mai le si ufufonga o le au aunga ma le kama whangau o ringu. Mo moli le anganga o le whaafikai. O la kou pule lea. O la kou whaea ea lea. Ma o ifo i wa au loa ai. Le kou kiki whai kama walo whakawha. E le ngalo a fia i se o ngā wau. A fua le ka kou whainga whirwhiringa. E le whaingo fie. Kala mongi le kala lea. A o iwa uroanga ai. Le kou kiki whai kama, ma le kou whai kua ngange, ma le kou whai uso, lea ua mafu ai le so. Lea kua o whamangu yanga, e koe whakukumu mea nga whaadu, a walo ma kou whakawa. A maka mai ka mai kiki lai kiki se ia pā ia kumukumu o maunga, o lea nganga ngā o le ngea fiafi. Mo moli lea nganga o le whaafikai kere. Pai ai sao ma ainga, pai ai whale upolu, whale kua makausi, le lua furkasi. Mo moli le anganga o le whaafikai. Whaafikai le mga kuifo le mako whakauwa. Le anga e whainga ka kouke whea ngai aso uma o le olanga. Kou sila sila mai o kilo a kongu o le mafua anga lea. Mo moli le anganga o le whaafikai. Whai uleo sa mako whamkalanga la wafionga le whonga whakalai. Seo mako ainga. Seo ki ngā wa valus furu marifiko o kausanga mereane. Olo e ka pua i ma kui le mulila. Kui le mulipapanga ma feula le mulila. Ma ka kalo i le akua a wale ngei wha mai mai. Sa mako mga kua sa ele mangao i le mea le ngei. Ai sea. Le ngisi o le ainga. Ai pangalea. Whai ai le akua a wala e whai ei mea uma. Mala mākou kakalo, malau kakalo. Wha au popo e le akua ngisi aso o lau soifua. Ai o uso ma kua whawhingi o kangaka o lau ainga i akungu e fia o le lalulangu. Whawhekai mo le langolango sua. I ngā mākukua i apalawale ma le alari. Kinga ma akuau. Vaya marakausi la inga marekolua. Lepa marakausi, piriamu marakausi mo oko uma wale mga kua oko suafu. Fa manguia le kua lo ko ai kau malele. Moro kapu, marko kapu i mau mai. Kama fa ngawa sa moa ya kungu e fia le lalolangi. Ai fa piko au ngafa sa mako fa makalanga i kama fa ngawa le fangori i o maua mai lo leo. O mori aku le nganga le fa fikai. Whawhekai mo mea uma wako whaia mo le whakauwa. E kauai le nguu maro kako i kumalo. Ia whamuri aisa mako kala e lawa whionga le whonga whakalai. Ia, sio ko lua ma le whangau. Whawhekai kele. Whawhekai ka kalo i le ao a koa ma le po a kongo le mere u manguia i o whaiva. Wa mafu ai o ngo koe kulai. Fua i le akua lo malos. A ware ngā luenga e masangi o ngā e whenga. Lau whionga le whonga whakalai. Sa mako whamkalanga lea. O mori lea nganga le whawhikai. Ia ngei pa u sa mako kala. Lau whionga lea li pale mia. Whawhikai kele mo le walawinga.
Wa fe ai le ngei ku malo me te fulu valu o kausanga. Ile iko yo ia se kofi mingiska. Ai fa fe kailo mako whakauwa. Lea wa fe ai lau pola faso. Mo lia ku le nganga fa. Lau fionga le fonga whakalai. Whangaka isa mako kala. Pe soa soangi mai lea kua pule pule kikele. Yanga wha mangu yanga iko kongo ni ngei Palemene o Samoa. Ia maua e ka kou le ngofo fe alfanga. A wa Samoa o lo whamu. Soi fua mai mai. O te whamalo atu lau whionga le minstao ele mafuanga whanua. Tu sai foi o le saunoanga matango fie, ia o lea lava o manino le mata o le vai nisi foi o mea sa la ngai fina ngalo le mota. Ia e tu sai foi o le mtanga luenga lo tausia lau whionga le minsta. Whamalo whaftai, whamanuia le atua i lau whionga, ia e maise o le matanga luenga o tau aveina nei. Taluai o lea o mai taim le tato malolonga, o te whasisi latu a whatatia eseneta urmanga le fono au whai tula fono mo lana malolonga le afiafi. Tātou toe tau au fiele i tula e fitu.